Kacper, idziesz do mamy? Idziesz do mamy? Oj, jak idę. Coś za bardzo się interesuje kamerą. A może na czworaka? Jak walczy z tym oddalaniem się. Idź do mamy, idź, dawaj to. Kacper. O, mama. A mama ma kamerę, to już mama mówię, tak? Tak. No. Specjalista. Tak. Co to? A powiedz mama. Ba. Chodź tutaj. A my w Liberty Direct szybko wypłacamy całe należne odszkodowanie. Takie mamy standardy. Co ważne, twoja polisa może być tańsza nawet o 30%. Zadzwoń pod 19521 i sprawdź składkę. Coraz dłuższą. Dłużej rękę wyciąga dalej i kolankę ciąga. Kamera jest bardziej interesująca od kierowcy. Nowe Renault Clio z nawigacją fabryczną. Przyjdź na jazdę próbną od 18 maja.